Na baru ompungmuna on, selamat tong hamu jo on. Pagi-pagi dungo halusinasi mangalo tagi. Na mahua ho. Ninna Tuhan Jesus ma tu hita. Anggo ho, ho ma jolma ni na tangkang, na tangkang na, ibaen ho do hansit ni rohangku torus. Iparsuada ho do sude na burju na hubaen. Jadi ho hubelbel ma ho inna. Jadi boha nama hita molo ibaen songon i. Persiapan senjata imana. Ipapinsur ia. Anggo sogot baenon i ma busi-busi asa mate sude jolma baenonna. Intor buatonku piso i. Asa las roham. Piso ma hubuat sian dapur. Asa tor sehat tanganhon na. Nah. So boi hubaen ho, ilotaki ho au, aha dosangku tu ho pe ndang huantusi, nah. Baen ma nah. Nah. Jolma na baru dungo ilotaki ho. Nah, baen ma. Lotaki torus. Asa las roham.